Косто марямс неень шкань культурастонть полавтоматнеде ды кулятнеде, конатне кандыть мезеяк од минек республикань общественной эрямонтень? Нама, минек масторонь культурань прявт ошстонть. Санкт-Петербургонь раськеютконь культурань форумось пурнынзе эсь кужинетнес зярыя тёжат ёроков ломанть Россиясто ды лия мастортнэнь эйстэ. Республикань культурань учреждениятнень прявтнэ покш мель марто якасть те форумонтень ды састь тосто покш мель ды икелепелев путовкс марто. Сынь аволь ансяк кулсоность ве тевень топавтыцятнень, истя жо явсть эсь маштомачист ды содамочист марто. Светлана Чиндина, Мордовиянь культурань кудонь прявтось, ёвтнесь форумонь пелькстыцятнень туртов Шумбрат Мордовия эрьва иень фестиваленть ланга. Ламо лувонь раськень покшчись, конась юты кавто ковонь перть ды салы мель артисттнэнь весе республикань ужинетнестэ, пек тусь мельс ламо культурань кудонь прявттнэнень. А Светлана Владимировнанень вечкевсь Якшаматянь фестивалесь, конанть ланга ёвтнесть Кемеровасто форумонь пелькстыцятне. Ней истямо покшчи бажить ютавтомс Мордовиясояк. Минь культурный форумсо ульнесь отдельной программа Российский дом народного творчества минянек весе теезь лиякс. Минь васенце чинть ульнинек Санкт-Петербургень Дом народного творчества, тосо ульнесь минек кругловый столь, конат кортынек как раз весе культурно-досуговые учреждениятнень кувалт. Тосо выступасть монь коллегам, те Ивановской областень, Кузбассонь, Краснодарский краень ды лият. Мезе монень пек мельзэн тусь, тосо ульнесь кяптевть темась ремесленничества, конань кувалт минь тоже тесэ кортатано пек ламо. И Ивановской областень монень пек тусь мельзэн сынст теевксэст, косо ремесленный, вяхкий ремесленный дом народного творчества сайсь и кармась роботамо Центр занятости населения марто. Косо ульнесь теевть программа, конат кармить тонавтомо, кить а роботыть, а роботыцятнень марто, и ки тень хочет теемс, чтобы не ломатнень улевель кодамояк тевест, чтобы сынь кармавольть эсь пряст тейсэ невтеме хоть косо и микшнеме. Светлана Дорогайкина жо, Мокшэрзянь государственной национальной драматической театрань прявтось, якась спектакляс, кортамотнес ды театрань важодицятнень пельде мастер-классос. Од содамочитне, конат саезь форумонть пельде, лездыть седе домкасто ваномс театрань важодема лувонть. Светлана Ивановнань мелензэ салызе кевкстемась, конась сюлмазь иммерсивной театрань касомань кепетеманть марто. Ней Мокшэрзянь национальной театрань икелепелев путовксозо путомс спектакля те лувонть коряс, теемс ваныцятнень алкуксонь путовксонь налксицякс. Истя нардамс налксицятнень ды ваныцятнень ютксто пирявксонть. Тагояк од совавкс, конась лиссь форумсонть улемачинть пельде, республикань артисттнэнень удалы улемс сехте содавикс Санкт-Петербургонь театратнесэ. Тосо налксицятне теевить содавиксэкс неень шкань сцена лангсо ёроков артисттнэнь важодемаст марто. Мон васенцеде тосо повинь культурной форумонть мелезэм пек тусь. Сейчас мне мон чарькодинь, что Ленин ладсо как раз сядо за революция, мон чарькодинь так весть, что эряви тонавтнемс, тонавтнемс, так весть тонавтнемс. Вот. Тозо якамс эряви только тонавтнемакс. То есть тосо как раз культурная столица кода кортыть. Тосо улить ламо театрат, ламо известная ломать, ламо известный режиссер. То есть Вася ламо и кода директор, художественный руководитель, режиссер марто. Вот. Когда наладили связь мартост. Вот. Тень кортатано, что сай уже сезон, может, там гастрольс Кинешмав. То есть как раз культурный форумсо минь васодеме и кортасть, и обговорили тень сембань, и тень минь уже тештеме грант на большие гастроли, именно уже тештеме Альметьевский марто договороньки, Жигулевский марто и Кинешмать марто. Вот. И Надя там сеськ там вся марто. И, конечно, он так вести истине сявань мель, что эряви тонавтнемс станет же актеронькой, кучсамс культурная столица Петербургу, Москву, чтобы сынь ваннылизь, куда работает тосо известная актершня. Форумонть цётамотнень коряс Мокшэрзянь государственной филармониясь совась Россиянь концертной вейсэндявксос. Кирюковонь лемсэ музыкальной училищантень явсть ярмакт сень кис, теемс виртуальной концертэнь залт, конатнень вельде Мордовиянь эрицятненень сави явомс мелест Москов ошонь филармониянь концертэнь максомасо. Весемесь карми ютамо онлайн режимсэ. А Степан Эрьзянь лемсэ музеесь ды Рузонь музеесь сёрмадсть ладямо тень кувалт. Вейсэ пурныть-сэрнить выставочной кужо, конась панжови 2028 иень чадыковсто Николай Рерихень невтелманть марто. Котоце Санкт-Петербургонь культурань коряс форумось макссь покш тылкадевкс республикасо культурань седе товгак касомантень-кепетемантень.